Guys, lihat guys, sepeda Nathan belakangnya dipenuhin dengan aqua gelas bekas ya guys. Katanya ini tuh buat knalpot bobokan guys. Dan lihat guys, Nathan lagi ngetes knalpotnya ya guys. Ternyata keren juga ya guys, sepeda dikasih knalpot bobokan kayak gitu guys. Dan bunyinya ternyata tuh juga lumayan nyaring ya guys. Nah selesai ngetes knalpot, si Nathan ngajakin Arka main sepeda bareng kayak gitu guys. Hitung-hitung buat olahraga kaki dan jadi nggak HP-an terus guys. Oke.